Besi kamu cepat karatan padahal baru dicat. Hati-hati, itu tanda cat yang nggak benar. Banyak cat besi kelihatan bagus di awal, tapi beberapa bulan kemudian mulai ngelupas, kusam, bahkan kerannya tembus lagi. Akhirnya harus cat ulang, keluar biaya, keluar tenaga. Lebih parahnya, kawat itu bikin besi jadi rapuh, pagar, kanopi, rangka pelan-pelan rusak tanpa kita sadari. Makanya sobat pilih Elite Iron. Cat besi dengan pelindungan maksimal, daya rekat kuat, dan tahan cuaca. Sekali cat, besi lebih awet, tampilannya juga rapi dan tahan lama. Nah, sekarang sobat bisa dapatkan cat Elite Iron di toko Mega Baja.